Minjhani Bajlis? I'm alright, thanks. Mpfukeni. Okay, kunjani Ngalasi? Mpfukeni. Yeah. Wa mi mpfukile Bajlis. Ah, la watu wa yena. Ah. Eh, a ni pfuze ku pfuza. A ni nga ta ku poyila. Wa twa ku ni ku rhandza ngopfu. Ah. Laha u to ni khomela ka marito lama ni nga rheta ni vulavula hi wona. Eh. Se ni kombela rivalelo swinene hikuva a ni vulavulanga kahle. Aka valandzeli va wena Eh. va tikhoma kahle. Na valandzeli van'wana va kote ku. Va va me. Eh. Eh. Va va kota. Va tiva se ha Ngalasi. Ah. A hi swi herisi sweswo. Eh. Ku ni khomela aka aka video leyi ni nga yi vulavula. Okay, ma ta ta mi ta endla risimu. Ah, hi nga ta ku kuma A ta ku nkarhi. mi fanele mi ta endla risimu ni ku yini ne? Mi ku andloki jaka. Andloki jaka. Oh, no, hi ta hi ta and be right. Eh. Hi fanekele Yi hi nga ta trend phela nghoma leyo. Ya, yi ta trend. Or ka njhani James? Ah, ah, hi ta Yi ta a se na beat yi kona. Oh no, hi ta yi lunghisa. Eh, mi ku andloki jaka. Andloki jaka. Eish, go go go. Andloki jaka. Hi khensi. You can see it, Shapa. Jamile.